Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonzour tou bann lapres e tou bann dimoun ki pe swiv nou live konsernan konferans de pres ki nou pe fer azordi. Se Sunny Ulama Council e osi Front Commun des Musulmans ki pe organiz sa konferans de pres la. Bon, nou konn tre bien, nou ena enn ti problem konsernan finans, konsernan donasion ki lotorite saoudien finn ofer bann masajid, bann masjid dan Moris, enn som de 6 milion dolar. E sa finn vinn enn polemik parski sa larzan la finn ofer an lane 2019, e azordi sa fer 5 an. Setadir azordi nou ariv an lane 2024, e ziska ler nou pankor trouv sa larzan la, e ziska ler larzan la inn gagne, swa pa finn gagne. Larzan la inn fini rant dan Lil Moris oubien non, sa enn kestion ki nou pe poze. E si finn gagn larzan la, kot li ete? E si pankor gagn larzan la, ki rezon pankor gagn larzan la? E kifer finn enn bel retar konsernan sa larzan la, setadir lotorite saoudien, li, li finn fini dir li pe donn sa larzan la. Li bon ki mo fer enn ti istorik konsernan sa finansman de lapar lotorite saoudien. Alhamdulillah, lotorite saoudien, an so bonn fwa, an so bonn fwa, e li finn rekonet nou bann masjid ki fonksione dan Moris, e bann la, zot finn donn enn som larzan. Istorik ki mo pou fer, mwa mem personelman, an lane 2019, mo ti al Lamek, e parmi ti ena mo profeser, Maulana Ahmad Bashir Kidnou, rahmatullahi ta'ala alayh, e ti ena boukou bann dimoun ki ti dan Lamek. Setadir, apre Lamek, Baba, setadir Bhai Shaukat, li finn vinn dan lasam de Maulana Kidnou, e li finn zwenn Maulana Kidnou, li finn zwenn mwa, e anmemtan, li finn anons nou enn nouvel, li dir ki li finn demann Prins Salman enn som larzan. Li finn demann Prins Salman enn som larzan pou nou bann masjid. Li finn pran lanvlop, li finn vini, li dir, "Vwala, dan sa lanvlop la, mo finn gagn kas," setadir li finn gagn dokiman ofisiel ki Prins Salman finn ofer li 6 milion dolar. Letan li retourn Moris, apre kelke semenn, apre kelke semenn, letan li retourn Moris, limem li finn al dan plizier bann fonksion ki finn onor bann haji. Soudan, limem personelman, li finn ale e li dir ki, vwala, mo finn amenn, li dir, mo finn amenn 200 milion donasion pou moske. Limem li dir, mo finn amenn, imazinn bien ki li pe dir avan Hajj, dan Hajj, dan Hajj li pe dir, dan Makka li pe dir, mo finn gagn 6 milion dolar, setadir 200 milion donasion. Me kan li finn vinn Moris, li dir, mo finn amenn 200 milion donasion pou moske. E al pli par devan, li dir, ek 70 milion pou bann peser. Setadir, inn gagn de donasion la. Li finn amenn de donasion. Premie, pou moske, 200 milion donasion pou moske, e dezieman, li dir, 70 milion pou bann peser. Alor, nou, azordi, sa mem kestion ki nou pe poze, sa larzan ki li finn dir, li finn amene la, kot larzan la ete? Nou pa, zordi, ena enn dout dan lespri de tou dimoun. Zordi, ena enn dout dan lespri tou dimoun, ke se swa li enn mizilman, swa li enn non-mizilman. La, kan nou pe koze, nou pa pe koz selman pou lakominote mizilman, parski ena kiksoz ki konsern bann peser osi, bann kamarad, bann frer peser osi, bann la osi ena enn par ladan. Kan li finn vinn Moris an 2000, apre Hajj, limem li finn al dan Razak Mohamed, dan sant Razak Mohamed. Li finn al dan Triolet, li finn al dan enn so aktivis, so lakaz dan Dagotiere, li finn al dan Kan Diab, li finn al dan Sime Grenie, e li finn al fer letour antie lil, e li finn anonse ki finn gagn 200 milion larzan. Finn amenn 6 milion dolar pou nou bann masjid. Mo remersie Bhai Shaukat pou sa zefor ki li finn fer la. Onetman, mo remersie li pou sa zefor ki li finn fer la. Me enn kiksoz ki bien inportan, alhamdulillah, depi 200 bann ane, depi 200 bann ane, nou ena bann masajid dan Moris. Nou bann masjid finn monte par nou bann dimoun bien, bien pov. Nou bann dimoun bien, bien pov, inn travay dan later, inn travay dan karo kann, dan karo dite, inn fer boukou sakrifis, finn mont bann masjid. Avek boukou difikilte, bann problem, bann dimoun finn mont bann masjid, alhamdulillah, nou ena anviron 200, 250 masjid dan Moris. E nou konn tre bien, lakominote mizilman, se enn kominote ki bien, bien zenere. Li bien, bien zenere, sirtou kan ena pou ranz masjid, pou fer enn travay sosial, pou fer enn travay pou ed enn kelkin, pe inport, li kapav enn mizilman, li kapav enn non-mizilman. De kote zenere, kote depanse, lakominote mizilman, li pa ser lame. Mem an se ki konsern konstriksion enn masjid, lakominote mizilman, alhamdulillah, sa nou bizin remersie zot ki boukou tigit, ris, pov, tou dimoun, zot kontribision vinn dan masjid. Me selman la, kan nou pe koz sa 200 milion la, kan nou pe koz sa 6 milion la, la, lakominote mizilman pa ti bizin li. Nou pa ti bizin sa larzan la. Nou pa depann lor sa larzan la. Me selman an se ki konsern ki lotorite saoudien, lotorite saoudien, li, par so bonn fwa, Bhai Shaukat finn ale, finn al demande, bann la par zot bonn fwa, bann la finn ofer 6 milion dolar. E li finn vinn dan Moris, li finn anons sa. Akoz sa ki zordi, nou zordi, kan nou pe reini la, nou pa pe fer okenn akizasion kont gouvernman, nou pa pe fer okenn akizasion kont Bhai Shaukat, et cetera. Nou, nou finn vinn la selman pou nou demann bann eklersisman, seki nou pe rode pandan sink bann ane. Seki nou pe rode pandan sink bann ane, eklersisman ki nou pa pe gagne dan mo bann diskour Jummah, mem dan Razak Mohamed, mem mo finn anvway bann let Premie Minis, kan mo pa finn gagn okenn repons, kan nou finn trouve zot tou finn gard silans, kan zot tou finn gard silans, e sa finn vinn enn doutans dan piblik so latet. Kan nou finn poz kestion, larzan la kote, inn gagne swa pa'nn gagne. Larzan inn gagne swa pa'nn gagne. Si inn gagne, ou dir nou kot larzan la ete. Si inn gagne, ou dir nou larzan la kote. Ouswa ou finn servi li dan enn fason, mo pa kone. Me si pa finn gagne, ou vini, ou dir nou trankilman, me nou pa'nn gagn larzan la. E mwa, mo kontan kan pe vinn anons nou, inn gagne swa pa'nn gagne, mwa, mo ti kontan ki lotorite, setadir dimoun konserne, nou Premie Minis, limem, li vinn anons nou, eski finn gagn sa larzan la ouswa pa finn gagne. E la, inn ariv sink bann ane, mo finn poz bann kestion, mo finn anvway trwa let Premie Minis, me ziska azordi, li san repons. Apre ki mo finn pran enn pozision dan de diskour dan mo bann Jum'a, e la nou finn gagn enn dokiman ki pli sokan. Nou gagn enn dokiman ki pli sokan. E nou trouv minis Callichurn, li vinn dan enn konferans de pres e li vinn dir nou ki sa larzan la pankor rantre. Li vinn dir nou larzan la pankor rantre e pankor sign MOU. Bien bon. Apre sa, pli pa devan, li dir, finn ena bann erer gramatikal. Nou konn bien gramatikal ki vedir, mank enn S, enn virgil, enn aksan egi, et cetera, et cetera. E li vinn dir, wi, ena enn erer gramatikal. Me la, li fer nou gagn pli doutans ankor. La, li fer nou gagn ankor pli doutans ankor, kan li vinn dir nou koumsa, ena erer gramatikal dan sa MOU la. Be, minis Callichurn, kan finn anvway larzan pou ranz drin, kan finn anvway larzan pou ranz lopital, kan finn anvway larzan pou ranz bann lakaz NHDC, kan finn anvway larzan pou ranz pisinn, kan finn anvway larzan pou lezot bann proze, pa ti ena okenn erer gramatikal? Pa ti ena okenn erer gramatikal? Aster pe dir nou, ena enn problem konsernan tradiksion. Bann Arab, MOU la, li an Arab, pou fer sa vinn an Angle, pe gagn inpe difikilte. Me an 2019, finn donn larzan pou ranz lopital. Inn gagn 2 semenn de sela, inn fini fer inogirasion. Siklonn Belal an Zanvie, so larzan inn fini rantre. Pou ranz NHDC, so larzan inn fini rantre. Pa finn gagn okenn problem MOU, pa finn gagn okenn problem, ki ena problem. Kouma posib ki zis pou larzan masjid ki zordi nou trouv ena problem? Alor, kelkepar, bizin ena kiksoz lous. E kan ena enn dokiman ki finn sirkile, momem antan ki enn imam, boukou bann dimoun abitie vinn kit dokiman, mwa, ena pou fer enn donasion, tel, tel, tel problem, tel, tel problem. Mo gagn enn dokiman, e kan ou gagn sa dokiman la, ou pou soke. Kan ou get sa dokiman la, ou soke, ki ou al trouve ladan? Nou konn tre bien, bann sa kot ki dir, mo finn amenn 200 milion donasion pou moske. Minis Callichurn, kan li vinn dan so konferans de pres, li dir sa larzan moske la, pankor sign MOU, presize moske. Kestion ki finn ena, kat kestion parlimanter, finn koz moske. Finn koz moske. Me mo panse tou dimoun, mem bann zournalis, finn gagn dokiman ki finn sirkile. Tou bann zournalis finn gagn dokiman ki finn sirkile lor Facebook, mwa osi mo'nn gagn li, parey kouma tou dimoun. E dan sa dokiman la, ou al trouve, pe sanz lemo moske. Pe retir lemo moske, pe fer li vinn religious institution. Sa, li bien, bien grav. Sa, li bien, bien grav. Kan nou pe koz religious body, religious institution, la, li vinn bien, bien vas. Mwa, dan mo bann diskour, mo finn dir, dan mo bann program, mo finn dir, si demin Lenn, li donn lakominote indou enn som larzan, nou pena okenn obzeksion e nou pena okenn hak ladan. Si demin Tamil Nadu oule ofer bann Tamil enn som larzan, nou, lakominote mizilman, nou pena okenn hak, nou pena okenn drwa ladan. Si demin Lasinn anvi ofer lakominote sinwa enn som larzan, nou mizilman, nou pena okenn par ladan. Si demin Itali, swa ninport ki pei eropeen, swa Lamerik, ninport kisannla, anvi ofer enn som larzan lakominote kretien, nou mizilman, nou pena okenn par ladan. E ni nou pou al lager nou par, ni nou pou al dir nou hak ladan. Parski nou konn tre bien, nou mizilman, si enn kiksoz napa pou nou, nou pa pou pran. Nou kapav done, nou kapav pran seki pou nou, nou donn lezot kominote. Me selman zame nou pou al pran enn par de lapar lezot kominote. Alhamdulillah. Nou remersie le Kreater, nou pe viv dan lil Moris, enn pei miltirasial. Nou ena respe pou tou kominote. Nou respekte tou relizion. Nou respekte tou kominote. Me selman la, kan nou pe koz sa larzan ki gouvernman saoudien finn done, par so bonn fwa la, li finn donn sa pou moske. Kan li ti ena pou donn pou lopital, li done. Kan ti ena pou donn pou drenn, li done. Kan ti ena pou donn pou siklonn Belal, li finn done. Kan finn ena pou donn lezot proze, li finn done. Nou pa finn ena okenn obzeksion. Parski kifer? Kan li finn donn pou ninport ki proze dan lil Moris, setadir se nou pei ki pe avanse, nou pei ki pe fer progre. Me la, an se ki konsern sa larzan, sa larzan la, sa larzan la, sa enn larzan inn done spesialman pou bann moske. Se pou sa mem rezon ki nou, nou pe insiste ki sa larzan la, li bizin vinn selman pou bann moske, pou bann masjid. E kiksoz ki pli grav ankor ladan, ou pou trouve, pe fer bann aranzman pou sa larzan la verse dan Consolidated Fund. Li pe al dan enn fon piblik. Sa larzan la pe al dan enn fon piblik. E kan nou get sa bann propozision ki finn fer la, alor li bien grav e nou pa dakor ditou avek sa. Pa kapav ranplas moske par religious institution, larzan ki gagne pou moske, e li bizin res touzour pou moske, nou pa kapav donn sa ninport ki institision. Avek tou respe ki mo ena pou tou bann institision. Tou respe ki mo ena pou bann lezot bann institision, pou bann lezot bann relizion, me selman la, an se ki konsern sa larzan la, inn ofer selman pou moske. Enn kiksoz inportan ankor, sa larzan la, li pa kapav al dan Minister Art and Culture. Sa larzan la, nou pa aksepte ki li al dan fon Minister Art and Culture, parski minister zere par enn minis sa. Savedir ki sa minis la, li pou deside kisannla pou gagn sa larzan la. Savedir minis la, demin, si demin sa li al dan fon Minister Art and Culture, demin minis la, li pou deside, li, kisannla li kapav done. Li fer so swa. La, li fer so swa la, li. Li anvi donn sannla, li done, li pa anvi donn sannla, li pa done. Sannla al dar li, li donn li. Sannla so dimoun sa, li donn li. Sannla so azan sa, li donn li. Konpran ki mo pe dir la? Kan nou pe dir nou pa dakor, sa li al dan fon Minister Art and Culture, parski nou konn bien, Minister Art and Culture, li ena enn minis. E sa minis la, li, li pou donn so bann azan, bann la ki pou gagn privilez. Si ou enn dimoun ou atase, gramatin tanto ou atas so lipie, ou bros so soulie, ou atas so lase, ou organiz bann program pou li, la, ou pou vinn enn de bann pli meyer dimoun, e ou mem ki pou kapav zwir sa larzan la. E lerla, demin, ninport kisannla, li mont enn ti institision, li mont enn ti asosiasion, enn ti jamaat, enn ti, et cetera, et cetera. Li dir, me mwa, mo ena enn asosiasion, mwa. Mwa, mo ena enn jamaat, mo ena enn asosiasion, mo ena enn federasion, mo ena enn organizasion, mo osi, mo bizin gagne. Konpran bien ki mo pe dir la. Alor, nou, nou pe dir ki sa larzan la, fode pa li al dan fon Minister Art and Culture. E osi, sa larzan la, fode pa li al dan Consolidated Fund. Sa enn kiksoz bien, bien, bien grav. Nou, antan ki mousalman, nou kone ki apel halal ek haram. Prop ek sal. Dan Consolidated Fund, tou sort kalite larzan al ladan. Larzan lekours, larzan ladrog, larzan tax, tou larzan ki Repiblik Moris ena, li al dan sa fon la. Consolidated Fund la, tou larzan al ladan. Ou panse enn larzan prop kouma larzan masjid, enn larzan prop, enn larzan masjid, ou pou pran li, ou melanz li dan enn fon parey. Nou konn bien, ou pran enn gout lirinn, ou pran enn gout lirinn, ou met li dan enn drom delo. Ou pran enn gout lirinn, ou met li dan enn drom delo. Ou met li dan enn galon delo. Ki arive? Tou vinn sal. Tou vinn napak, li vinn inpirte. Lamem fason kan ou pou pran sa linz an masjid la, ou met li dan sa fenn la, dime kapav pran sa kas la, e la pa pou ena okenn kontrol la. Dimoman ki sa larzan la, li rant dan consolidated fund, la napa pou ena okenn kontrol pou servi larzan la kouma anvi. Dime dir koumsa, pe donn enn tel enn som larzan, pe fer ogmantasion tel zafer, pe donn package pou enn tel, pe dedie enn tel so lintere, pe pran larzan masjid, pe done. Alor, nou, nou pe dir ki sa osi nou napa dakor. Sa osi nou pa dakor. Sa larzan la, li bizin al dan enn fon ki prop. Li bizin al dan enn fon ki prop. E kan sa larzan la, li pou al dan consolidated fund, li pa pou transparan. Napa pou ena kontrol e li pa pou transparan. Se enn fund ki tou kalite larzan rant ladan, alor la nou pou trouve ki vreman pou ena boukou bann problem ki pou vini ladan. E nou, antan ki Lavenir Mizilman, a okenn moman nou pa dakor ki sa larzan la, li al dan sa fund la. E pou nou, mem ICC Trust Fund, mem ICC Trust Fund, nou pa dakor, parski ICC osi, li politize. Nou konn bien kisannla ki pe asiz laba. Kisannla so lame drwat ki pe asiz laba. ICC, li politize. Mo pez mo mo, mo pe dir li a haute voix. ICC, li politize, nou kone kisannla so lame drwat pe asiz laba. Mo pa pou al tro long lor kote ICC. Si mo pou al lor ICC, kote Hajj, sa enn long zistwar sa. Alor nou, a okenn moman, nou pa dakor ki sa larzan la, li al dan ICC Trust Fund. Alor, valer di zour, nou trouve ki ena enn sel institision legal ki kapav zer sa larzan la, se Waqf Board. Enn sel institision ki kapav zer sa, e enn institision, mo kapav dir, li prop. Li prop. Kapav ena enn de bann azan ladan. Me selman, ena bann dimoun konpetan. Ena bann dimoun konpetan ki asiz dan Waqf, e Waqf, li dezan, li pe fer bann lapey pou bann imam, si li donn sibsid a bann imam, li ena enn kontrol konsernan bann masjid, li kone konbien masjid ena. E mo esper, kouma dir, si arive ena sertenn masjid, li pa anrezistre, li kapav, li al anrezistre. Koumsa, pena okenn problem. Me selman, mo pe dir ou, nou preferab enn Waqf Board ki enn ICC. Parski ICC, li pou ena kontrol, li kone konbien masjid ena, e kom mo kone, kan ICC, si dime li pe pa fer lapartaz, li pou fer li ekitab, li pou donn tou parey. Sorry, Waqf. Waqf, si li pou fer lapartaz, li pou fer li ekitab. Li pou fer lazistis. Me selman, dan ICC, pa pou ena lazistis. Mwa, mo pena okenn konfians, lakominote mizilman pena okenn konfians. Parski laplipar bann seki pe asiz dan ICC, se bann azan politik, azan politisien. Alor, sa larzan la, nou pe demande ki li bizin rant dan Waqf. E kifer Waqf? Parski Waqf, depi ki li finn, wi, se parski depi ki finn met Waqf Board an plas, li finn res touzour andeor politik. Zame ou pa finn trouv bann manm, zame ou pa finn trouv Waqf, kouma dir, li rant dan masjid, li al met lord dan masjid, ouswa li vinn politiz nou bann masjid. E meyer solision, se les Waqf mem zer sa larzan la e asim so responsabilite e li distribie sa bann larzan la a nou bann masjid. E la, mo pou fer enn pwin bien inportan. Fode pa ki nou fer politik avek sa larzan masjid la. Larabi Saoudit, de so bonn fwa, li pe ofer sa 6 milion dolar la. E mwa, mo pe demann lotorite, mo demann tou parti politik, fode pa vinn fer politik avek sa larzan masjid la. Panse enn larzan prop, enn larzan ki li konsern nou bann moske. E mwa, Maulana Kodadin, personelman, mo pa atase avek okenn parti politik. Mo pena nanye a fer avek politik, kan mo pe lev lavwa konsernan sa issue la, pa ve dir ki ena enn lapouse deryer Maulana Kodadin. Pa dir ki ena enn lapouse deryer Maulana Khodadin, swa lopozision ki pe fer li koze, lopozision pe dir li dir sa, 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 sa. Mwa ena trwa let avek mwa, mo finn anvway trwa let biro Premie Minis, me malerezman, ziska azordi, nou pa finn gagn okenn repons. Mem mo finn koze, mo finn pran pozision, pa finn gagn okenn repons. Si zordi mo pe lev lavwa, alhamdulillah, nou finn trouve, finn enn fron komin, lakominote mizilman, tou nou bann responsab masjid, bann imam, e nou finn trouve piblik antierman deryer nou, e seki mo apresie ladan, li pa selman lakominote mizilman, mem bann non-mizilman pe donn nou enn sipor. Mem bann non-mizilman, ke se swa li indou, li kretien, li tamil, li sinwa, zot tou pe donn nou enn sipor, parski bann la osi aksepte ki sa larzan masjid, li bizin al dan masjid. Sa mo felisit bann Morisien. Mo felisit sa pep morisien la. Toultan nou dir enn pep admirab, zordi, zordi, zordi nou finn trouv li. Mwa, mo temwagn li. Kan mo finn trouv lezot kominote, mo dir, Maulana Khodadin, napa gagn traka, nou deryer ou. Nou pe donn ou sipor. Mo pe dir ou, mizilman, e mem bann non-mizilman, e vinn zwenn mwa personelman, dir, Maulana, dan sa dosie la, nou deryer ou. Parski nou pa dakor ki sa larzan la, li al dan enn lot trust, swa lezot kominote pou zer sa. Parey kouma nou, si nou ti pou gagn larzan la, nou pa ti pou kontan donn lezot. Bann la osi parey, lezot kominote osi parey. Zot pa pou kontan demin enn katolik, swa enn indou, swa enn tamil, swa enn sinwa, li gagn larzan. Enn pei finn ofer li enn larzan, aster pou bizin pran sa donn tou kominote. Pou mwa, li pa enn problem pou zot. Me parey kouma pou lezot, li enn problem, pou nou osi, li enn problem. Alor, nou pe fer enn reket ki nou gagn sa larzan la enn tipe pli vit. E mwa, personelman, mo pe redir, mwa, mo pe redir, pena lame politisien deryer nou. Alhamdulillah, si ena kikenn deryer mwa, se mo Kreater. Si ena kikenn deryer mwa, mo Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Si ena kikenn deryer mwa, se mo bann profeser, mo gid spiritiel, mo bann ustad. Si ena kikenn deryer mwa, se ou, sa piblik la la. Me politisien, non. E ni okenn politisien pa pe servi Maulana Khodadin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. 28 bann ane, mo la, mo pe fer travay, mo fer travay din, mo pe fer travay sosial, mem kote ena, mem pou lezot kominote osi, kot mo kapav, mo pe fer, me selman, zame kikenn finn kapav vinn plas enn parol dan mo labous. Zame kikenn finn kapav vinn plas enn parol dan mo labous. Mo'nn aprann, mo paran inn fer mwa aprann, mo bann profeser inn gid mwa, mo gid spiritiel inn gid mwa, nou bann sef relizie finn gid mwa. Alhamdulillah, se pa politisien. Sa, enn tas ki pe mete, pe dir, "Wi, Maulana Khodadin, wi, lopozision deryer li, lopozision ki pe fer li koze." Non. Ou dan erer. Si ou pe dir sa, ou dan erer. Parski mo pa atase avek okenn politisien, mo pa atase avek okenn parti politik. Si ou anvi pran responsabilite la, ou pran responsabilite la. E demin zour Kiamat, ou bizin al reponn. Demin zour Kiamat, ou pou bizin al reponn. E mwa, mo konba, se transparans e lazistis. Mwa, mo konba, se transparans e lazistis. E osi, nou konba, se apolitik. Mo pou sezi lokazion pou fer enn lapel avek Premie Minis pou li vinn eklersi lasitiasion. Sitiasion bien grav. Mo fer Premie Minis konpran, sitiasion li bien, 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 bien grav. Inn ler pou Premie Minis limem li asim so responsabilite. Mo kone Premie Minis, li devoue pou sa pei la, li devoue pou tou kominote, me selman mo pe trouve konsernan sa larzan masjid la, nou enn tipe delese. Nou enn tipe delese. Alor, inn ler pou Premie Minis limem, pa anvway Minis Callichurn, pa anvway intel, pa anvway intel pou pas mesaz la. Parey kan ou al koup riban, ou pa dir intel al koup riban la. Kan ena pou al poz enn premie pier, ou pa dir intel al poz li. Kan ariv ler pou al fer enn inogirasion, ou pa avoy intel. Kan ariv ler pou al koup enn riban, ou pa voy intel, ou mem ou bizin ale. E mwa, azordi, mo pe demann le Premie Minis pou limem personelman, li vini. Li vinn dir nou, li vinn dir nou, sa larzan la kote. Semenn pase, mwa, mo'nn gagn enn dokiman, tou dimoun finn gagn dokiman, e boukou dimoun, kan finn gagn sa bann dokiman la, inn tom enn tipe dan doutans. Inn tom dan doutans. E la, mo pe demann le Premie Minis pou limem, li vini, li donn nou enn eklersisman. A okenn moman, nou pa pe fer okenn alegasion. Nou pe bizin enn eklersisman parski enn problem ki pe dire pandan sink bann ane. Li pa enn zour, de zour, trwa zour. Tou larzan inn fini gagne, zis sa larzan masjid la pankor trouv so bout. Le Premie Minis, mo panse, li ena boukou ransegnman. So servis ransegnman bien for. Pa dir mwa, so servis ransegnman pa for. Minis, Premie Minis, so servis ransegnman bien, bien for. Si li pe kone Mwana Kodadin, kisannla ki ale vini kot Mwana Kodadin, pa dir mwa li pa pou kone, kas la kote. Avek tou lerespe ki mo ena. Si pe kone kisannla ki pe zwenn Mwana Kodadin, kisannla ki pe ale vini kot li, kisannla ki zwenn li, me pa dir mwa li pa kone sa larzan la kote. E so responsabilite antan ki enn Premie Minis, li bizin kone kot sa larzan la ete. E kan mwa, mo'nn avoy trwa let, ziska ler, pa finn gagn okenn repons. Kifer pe fer sourd a lorey? Kifer pe gard silans? Osi lontan ki Premie Minis, li fer sourd a lorey, li gard silans, osi lontan ki li gard silans, lakominote mizilman pou ena so doutans pou pli ogmante. Piblik la, so doutans pou pli ogmante. Pli Premie Minis res trankil, li gard silans, li pa vinn pronons nanye, savedir nou pou ena enn doutans, piblik pou ena enn doutans. E nou, nou pa oule ena sa doutans la, nou. Parski Lislam inn montre nou sa, ki fode pa ou ena dout lor kikenn. Lislam finn ansegn nou ki fode pa nou doute. Nou bizin ena prev. Alor, azordi nou pe demann le Premie Minis pou li asim so responsabilite antan ki Premie Minis sa pei la, li vini ouvertman, swa li resevwar nou dan kelke lertan, dan kelke lertan, li resevwar nou, li vinn dir nou sa larzan la kote. Mo pou dir 24 ertan, mwa. Mo pe dir dan kelke lertan. Li resevwar nou, li vinn dir nou kot kas la ete, ouswa piblikman li vini, li fer enn konferans de pres limem. Li vinn dir sa kas la kote. Li vinn dir sa kas la kote. E la, mo retourn lor sa size, lor MOU la. Mo ti gagn dokiman, ou si ou finn gagn dokiman, ena pe dir non, sa dokiman la, li pa otantik sa. Ena pe dir dokiman la pa otantik, kot Mwana kapav gagn sa dokiman la? Ena pe dir Mwana pe koz manti, Mwana pe rabase, et cetera, et cetera. Korek? Me mo panse ti ena enn bann sonor ti sirkile lindi swar. Finn ena enn bann sonor ki finn sirkile lor Facebook. Preske tou dimoun, tou piblik inn gagn li. Enn azan, li, li gagn enn dokiman depi lanbasad. Kan mwa, mo gagn dokiman, mo amenn sa lor radio avek, lor Radio Plus. Kan mo rant laba, ena dir ou non, be sa dokiman la, enn dokiman konfidansiel, sa Mwana Kodadin, kot li gagn sa? Be, ena war inn pran sa, inn montre sa, ay la, bon, ena enn dokiman. Enn dokiman ki pe sirkile lor Facebook, ena enn bay lor radio, dir, be sa, pa konfidansiel, sa kot Mwana gagn sa? Me la, lindi swar, enn bay ki abit dan Providence. Tou dimoun inn gagn recording la. Li, li dir, bay Shaukat inn avoy mwa dokiman lorizinn. Li, li dir, bay Shaukat inn avoy li dokiman lorizinn. Me si enn azan, pe kapav gagn enn dokiman lorizinn, e pa dir mwa Premie Minis la pa finn gagn li. Si enn koler lafis gagn enn dokiman ofisiel, si enn defanser gagn enn dokiman ofisiel, e pa dir mwa le Premie Minis, li pa finn gagn dokiman ofisiel. Ki ena dan sa dokiman la, ki pena? Pou nou tir nou dout, baze lor sa bann dokiman ki nou gagn lor Facebook la, mwa, mo dir Premie Minis, vinn montre nou, vinn anons nou, e nou le ki sa MOU ki sa bay Providence la inn gagne, sa li vinn o piblik. Zordi pa vinn dir ki sa enn dokiman, sa enn dokiman konfidansiel, pa kapav met o piblik. Si ou vinn dir mwa pa kapav, alor mo panse Premie Minis pou bizin pran sanksion kont so lanbasad. Si ou vinn dir mwa enn dokiman parey, li konfidansiel, pa gagn drwa vinn devan piblik, me kouma Bhai Nazir de Providence, li gagn sa dokiman la, li dir li ena dokiman ki pa ankor signe, e se enn dokiman pa ankor signe. Li dir sa, mo'nn gagn dokiman la, mo ena Kotadine pe koz manti, lot la pe koz manti, lot la pe koz manti. Ah, twa, twa ki koz laverite. Be vinn prouv laverite la, aster. Be, Shaukat bizin vinn prouv laverite la. Ah, Shaukat inn fer boukou pou pei, mo ena boukou respe pou li. Li amenn boukou larzan dan pei. Me selman la, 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 se larzan masjid la. Sa, li enn zafer li konsern lakominote la. Sa, li enn kiksoz ki li konsern nou din la. Alor la, mo pe demann le Premie Minis, mo panse li bizin gagn sa dokiman la. Si li pa ankor gagne, li kapav rod sa avek so lanbasad. Si lanbasad pe kapav donn bann azan, mo panse Premie Minis bizin gagn sa, e sa dokiman la, li bizin vinn piblik, bizin pibliye lor zournal. Sinon, nou pou res touzour ena enn doutans dan nou latet ki ena kit magouy ki pe deroule. Ena kit magouy ki pe deroule. Alor, mo pe demann le Premie Minis pou ki lakominote mizilman, ki piblik morisien tir sa dout la, li vini ouvertman, li fer enn konferans de pres, li anons sa, e li dir ki ena, e bizin pibliye sa dokiman la ofisielman. Sa nou insiste. Si ou dir mwa, larzan la kapav vini demin, wi, inn vini, sesi, sela, me nou pa kone deryer sa, kot sa pou ale. Kot sa pou ale? Dan ki fin sa pou ale? Kouma pou servi sa larzan la? Alor nou bizin kone nou. Sa larzan la, kot li ete, dan ki fin li pou ale, e sa dokiman la, li bizin vinn ofisielman. Sa pou bizin vinn ofisielman. E pou termine, mo lans enn lapel o Premie Minis, si nou kapav, si li kapav met sa dokiman la o piblik pou ki ena transparans, e osi, si arive, si arive, gouvernman li pa asim so responsabilite, e si ena pou desann lor lari pou nou fer enn lamars reliziez, nou pou fer li. Inshallah. Inshallah. Si gouvernman napa asim so responsabilite, si ena pou desann lor lari pou fer enn lamars reliziez avek boukou de respe, avek disiplinn, nou pou fer li, nou pou desann lor lari. Nou pou desann lor lari avek boukou de respe. Konn laverite. Nou bizin konn laverite. Nou bizin konn laverite. Sa 6 milion dolar la, kot li ete? Alor, mo remersie tou bann lapres, mo remersie tou bann dimoun, mo remersie tou piblik ki finn la, ki finn solider avek nou. E, oh, si ena pou fer enn prosesion osi, swa nou pou fer enn lamars, swa enn prosesion, nou pou fer li reliziez, e nou pou fer li si arive Premie Minis li pa asim so responsabilite. Alor, mo remersie tou bann lapres ki finn soutenir nou dan sa konba la. Tou lapres ekri, tou lapres ki finn prezan dan nou konferans de pres, mo remersie zot tou, mo remersie tou bann dimoun ki finn prezan, Mo remersie tou piblik, tou mizilman, tou bann non-mizilman, tou Morisien ki pe solider avek nou dan sa konba la. Mo remersie zot tou. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Non, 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 pa demande. Wi. Bonzour a tou bann kamarad lapres ekri e parle. Alhamdulillah, mo panse zot inn gagn maximum linformasion ki bizin. Maulana Sab finn dir tou seki bizin dir, kouma bizin dir. E la, nou atann le chef de l'État, le Premier ministre, reazir. Le Front Commun Musulman tien a remersie tou seki inn met zot prezans an fors, an mas. Nou remersie tou bann prezidan masjid, moutawalli, bann federasion masajid Curepipe, federasion Vacoas Phoenix, federasion Rose-Hill, tou bann sosiete reliziez, tou bann responsab ki inn bouze, inn vinn la pou nou, donn nou enn koudme, pou nou solider avek Maulana Shamim Khodadin. Nou fer enn gran remersiman a zot e nou zis dimann dwa ki Allah fer nou reisi dan sa lalit la. Sa se enn lalit pou lakominote, kouma Maulana Sab inn dir, pena nanye politik ladan. Nou, seki nou pe atann, se zis enn repons, parski 2019, zordi nou ariv 2024, nou pa kapav kontign atann, nou pa pe kone kot sa larzan la ete. E san pli tarde, mo pou pas laparol a bann kamarad lapres, e mem dan lodians, si kikenn anvi poz kestion, me selman nou fer li dan disiplinn, enn par enn. E mo trouv nou frer Bashir Jangir, non? Bashir Jangir pe anvi poz enn kestion, nou donn li laparol. Wa alaikum salam. Bon, pa pou poz kestion, enn sizesion. Si prezidan Lamet konn bien, Amicale Maurice Kuwait, pandan 10 an, ti prezidan. Donk, mo konn enpe sa, bon, selman, kan ena fer transfer, ki mekanis sa pase. Mwa, seki mo pe sizere, si parmi zot sink a sis dimoun, demann enn randevou avek lanbasader de sak Larabi Saoudit. Pou oblize dir kot kas la ete. Si pa li fer transfer la, oubien pa fer transfer. Mwa, mo dir zot, al get lanbasader Larabi Saoudit Istanbul. Li pou bizin dir. Li pou bizin dir kot kas la ete, parski zot enn sosiete reliziez ki bizin, nou reprezant lakominote mizilman, donk nou pou bizin dir, me sa kas la, se pou lakominote mizilman. Nou bizin dir kot li ete. Si pa li fer transfer la, pa fer transfer la. Mersi, frer Bashir Jangir. Bon, la, donk, ou pe dir, ou pe donn Premie Minis e lotorite konserne kelke zer pou reponn a ou bann presizion, ou bann interpelasion, donk, pou poz bann kestion. Sa finn debite depi ou koumans poz kestion dan moske. La, lindi, ti finn fer enn ti rasanbleman, enn ti reynion, avek enn konferans de pres. Donk, ou pe dir kelke zer. Savedir, ou pe dir ziska se swar. Wi, ziska se swar. Eski depi lindi, kan ou koumans fer sa premie sorti piblik la, e poz sertin bann kestion, ti ena bann dimoun dan gouvernman finn pran kontak ar ou depi lindi? Bon, zot pa finn pas par mwa, zot finn pas par lintermedier. Zot finn pas par lintermedier, mem finn ena bann, kouma dir, bann intimidasion, finn koumans zet labou lor Maulana Khodadin. Depi lindi, ou pe dir? Depi lindi. Finn koumans zet labou lor Maulana Khodadin. Kan ou dir intimidasion, dan ki sans, hein? Se sa mem, kouma dir, pe koumans, kouma dir, zet labou lor mwa. Alor, sa pozision ki mo finn pran la, ena boukou pe gagn dimal. Ena boukou pe gagn dimal. Se pou sa ki zordi pe fer zot mie posib pou zot kapav zet mwa. Donk, depi koumansman, eski ou ti pe mem met enn precautionary measure kont planting ladrog? Mo'nn deza fini fer li, gagn 2 semenn. Lil Moris an antie, bann mizilman pe swiv sa de pre. Aster Moris, mo pe obzerv sa. Ena relizion ek politik ki mars ansam. E mo pa kontan ki bann melanz sa de la ansam. E prezidan Dimamos, zot sipoze vinn dabor koz fran kri. Prezidan Dimamos, zot devwar vinn la. Soudan, misie Soudan, li sipoze vinn la. ICC, li sipoze vinn la. Tou koze. Pa kapav enn group fer, kan pou manze, tou manze. Nou pa pe koz Premie Minis, met enn kote. Nou fode dan nou kominote. Vwala, mo vinn la pou dir laverite, aster dan tou leger ki sa traverse. Nou'nn deza fini. Relizion pa melanze ar politik. Bien bon. Met sa bien dan latet, e Dimamos osi pa parey. Dan mwa Ramzan, kan pou donn lasirenn, nou konn sa sinema la. Parski souvan bann koz ar li, zot fer boul, zot marmit boul. Ale. Ok, ok, prosenn kestion, prosenn kestion. La, la, pou fini reponn sa, nou pou donn bann lapres laparol, hein. Enn minit, bay, bay. Enn ti moman. Enn ti moman. Enn ti moman. Kouma lapres fini. Silvouple, silvouple. Avek disiplinn, avek disiplinn. Ale. Wi. Malerezman, letan mo'nn poz kat kestion dan moske, mwa, a okenn moman, mo pa ti fer okenn alegasion kont Misie Soodhun. Me apre sa, li finn vinn lor plato avek Nawaz. Baba inn koumans gele. Mo konn sa bann sanblan la. Baba inn koumans gele. Ki swadizan Mohammad Khodadin inn akiz mwa kom voler, Mohammad Khodadin inn dir mo'nn kokin larzan masjid. Pran mo diskour depi 8 out pou vini mem, a okenn moman mo pa finn fer okenn alegasion. Mo'nn finn selman poz kestion. Kot larzan la ete? Kot inn ale? Inn vini, swa pa'nn vini? Bay la inn vini, inn gele, inn ale. Li'nn vinn avek emision avek Bay Kriz, li'nn rakont enn long zistwar. Me selman repons nou pa finn gagne. Kouma ou pe dir, definitivman, li ti bizin vini. E mwa, mo ti dir, Parski li ki pran sa kas la laba, li ki bizin vini. Wi, li bizin reponn. Ouswa zot pran kontak avek lanbasad. Me la, aktielman, mo panse, Minister Zafer Etranzer osi ena enn par responsabilite ladan. Minister Zafer Etranzer, li osi, li ena enn par de responsabilite. E si ou al get sa dokiman ki pe sirkile lor Facebook la, mwa, mo trouve ki Minister Zafer Etranzer, li ena so par. Ok. Eski ou ti kontakte li, ou? Kisannla? Minister Zafer Etranzer. Non, me mwa, mo'nn avoy let direk kot Premie Minis. Se Premie Minis ki ti bizin kontakte Minister Zafer Etranzer. Ok. Aki tradir? Mo pe adres ou ar Premie Minis mem. Eski ou fer enn ti istorik apre mo poz kestion la? Le 9 out, wi, donk koudba, ki atir tou latansion dimoun antie Moris, mem Pravind Jugnauth. Li dir, eski kas la dan Centrest, eski kas la inn al eleksion? Le 9 out. Le 10 out, mwa lor Informers, mo pran koudba, mo met lor Informers. Par laswit, mo koleg Channel News osi repran li. Nawaz Noorbux, apre kelke semenn, dizenn de zour, enn tweet. Deba la pe al partou, li. Pravind Jugnauth pa gagn drwa dir li pa'nn tande. Wi. Trwa let ou'nn avoy li. Wi. Si ou pa konn prosedir, sa li ti kapav dir ou. Sak let ki ou avoy PMO, li reponn ou, li dir ou li resevwar let la. Eski ou'nn resevwar? Zame. Trwa fwa ou'nn avoy, li pa'nn reponn. Zero repons. Tou lapres inn koze kot kas la ete. Wi. Pravind Jugnauth pe ignor ou. Wi. Li pa pou reponn ou. Li pa pe ignor mwa, li pe ignor lakominote mizilman. Parski mwa, mo pe koze antan ki enn sef relizie, antan ki enn imam. Ou pe poz kestion la, ou? Wi. Ou ti koze lindi. Li pa kapav dir li pa'nn tande. Wi. Li pa kapav dir li pa get. Tou ransegnman li ena. Li pa kapav dir li pa'nn get informasion, so kapav dir soudan ek ou koze. Li bien kone ki ou pe dir. Li pe fer sourd zorey par espre. Ou'nn donn li enn iltimatom, ou bizin donn li enn dat. Eski ou ena ki dat ou pe done, ki aksion pou fer, pou ena enn lavans, ou pe dir si li pa reponn. Wi. Li pa pou reponn. Ki ou panse pou fer? Si ena pou fer enn lamars relizie, nou pou fer li. Pasifik. Enn pasifik. Inshallah. Nou pou fer li pli vit. E tou sa ki sorti kont gouvernman, toultan Premie Minis finn dir ki bann antipatriot. Non. Tou sa ki sorti kont gouvernman. Non, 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 non. Rann bann servis, rann bann servis, nou ena bann zournalis la, les bann la poz kestion. Fini bann dimoun, mo pe dir bann bouk emisie, bann intermedier, pe pran kontak avek ou, pe dir PMO pe rod ou, pe bizin ou. Seki nou tann dir yer. Eski PMO inn kontakte ou yer? PMO pa'nn kontakte mwa. Ena dimoun ki pe dir mwa, be intel pe anvi zwenn mwa, intel pe anvi zwenn mwa. Kisannla pe anvi zwenn ou? Pa'nn dir bann non. Li pa ofisiel. Li pas atraver lezot dimoun, bann konesans, petet pou vinn koz ar ou. Wi. Pa ofisiel. Li konpran sitiasion la. E eski finn ena bann menas lor bann Moutawalli masjid o nivo Jummah Mosque pou ki pa vinn dan sa konferans de pres la? Zoli kestion. Zedi pase, finn ena enn reynion dan PMO. Dan PMO, swit a pozision ki mo'nn deza finn pran, finn invit sertin bann prezidan masjid. Finn invit zot, swadizan pou pran bann doleans. Kestion finn leve konsernan 6 milion. Seki mo'nn aprann ladan, li malere, sertin bann responsab masjid. Kan ou pe gagn enn plas, enn lokazion parey, parski mo pe redir, mwa, Nako Dadin, pena 5 sou pou gagne ladan. 1 ero mo pa pou gagne, 1 dolar mo pa pou gagne. Li pa pou mwa sa, pa mo hak sa, se masjid sa. E selwi ki pou zir sa larzan la, ekout mwa bien bann moutawalli sahab. Sa larzan la pou vinn dan zot posesion. Zot ki pou zir sa. Bann oulama, bann aimma ki pou zir sa. Dan enn fason de dir, savedir pou zot masjid, pou zot madrasa. Me malerezman, kan nou get semenn pase, finn ena enn reynion dan PMO, zot tou inn ale, inn al bros soulie PM. Pa tou, savedir sertin. Inn ale, inn al bros soulie PM. Kot nou pe ale? La, seki mo pe rod fer konpran, bann frer an Islam, nou bizin met politik enn kote. Nou dinn vinn avan. Pa vann nou iman, nou konsians, akoz enn bout. Pa vann nou konsians akoz nou lintere personel. Swa pou mo madam, mo zanfan, mo fami, kapav gagn enn travay, enn promosion, tel, tel zafer. Non. Sa nou dinn vinn avan. Kan nou pe koz sa 6 milion la, se 6 milion pou masjid sa. Alor, mo panse ki sak moutawalli ena so responsabilite. Ti dir ena bann revelasion e bann denonsiasion. Eski ou pe per pou fer kik denonsiasion konsernan sa 6 milion dolar la? Token 10 milion. Bay Tariq. Bay Tariq. Si mo finn per pou koze kot mimbar, ou krwar mo pou per pou al denonse? Al demann sa 10 personn la, sa 10 la, mo ti enn ladan, nef la. Dir bann la vinn temwagne. PM ki finn dir. Ti a bon gagn enn tipe token anplis. Finn dir sa? Dimoun ki prezan finn dir. E sa 10 dimoun la, ou kapav dir sannla ki ti prezan sa zour la? Non, mo pa konn zot nom. Eski dan 5 zour, le 16, dan mo avi. Wi. Alibien, lezami Alibien, kouma nou enpe partou nou fer, me chief guest pou pa vinn Xavier Martin, mo panse laba. Mo tou sali, mo ti asize. Mo tou sali, mo ti asize, li deza intervenir dan bann fonksion, ya mo avi, pou lakoz nou sa mwayen. Dan 5 zour la, ou pe atann enn repons la? Definitivman, li bizin done. Sinon, mo dir bann frer ki pou al Yamoun Nabi, bizin kout repons la avek li laba. Tou sa bann seki pou al Yamoun Nabi la, kan PM pe vinn laba, dimann li repons la. Enn ti kestion, silvouple. Eski ou finn gagn linformasion ki larzan la finn dekese dan Larabi Saoudit? Non, mo pena okenn informasion lor la. E enn zafer mo pou dir, ba, sa kot ouver zorey, ekout mwa. Mo krwar li pe ekout mwa dan Dubai, sa li kapav dan Makka osi. Limem avek so labous, li ti dir, 5 an de sela, 2019, avan eleksion. Li ti dir, bann la, sorry langaz, hein, pa mo langaz sa, me mo pe bizin servi so langaz. Baze lor sa MOU ki nou pe trouve, kouma dir, pe retir MOU, pe tir masjid, pe met tel zafer, tel zafer la. Mo dir kitfwa la, li pe kapav koz tigit vre la. Kan limem li pe dir, bann la pe rod bey sa kas la. Ek so labous li'nn dir, dan Sant Razak Mohamed li'nn dir sa. Avan eleksion 2019, li dir bann la pe rod bey sa kas la. Al konpran ki mo pe dir ou aster. Aster, si zame ou finn aprann, si, hein, mo pe dir si, enn kestion, si ou finn aprann ki Zot tou, personn pa pe kapav donn okenn repons, personn pa pe done kot larzan la inn ale. Ki bann mars a swiv pou fer la? Non, mwa, mo dir ou, nou fer enn mars pasifik. La, si nou pou bizin ekrir enn let ofisiel Larabi Saoudit, nou fer li la. Bon, Abdoulaye, petet pa port atansion, kan Showkat Ali Sudden ti intervenir lor mo podcast, li dir kouma kot sa bann minis mizilman la ete, sit nou, sit enn de ankor. Li pe dir kifer zot pa vinn defann li. Ziska zordi, ou pa trouv personn vinn defann li isi. Li paret ki MSM mem inn deles Sudden. Personn pa pe vinn pran so par, oubien kan li telefone, li dir li degaze koupe. Wi, wi, enn minis telefonn li. Bon, kan sa mem minis ti dir li pa vinn lor plato avek Nawaz la. Voilà. Li paret ki o nivo MSM mem, li pa pe gagn. Molana Sab, avek ou permision, enn fraz, tu sais. Mo profeser, Dokter Humaid, li fer imam namaz Fajr dan Haram. Li ti ansien prezidan Lasanble. Mo ena kontak avek li. Li'nn konfirme kas la inn debourse laba. Korek, nou termine. Jazakallah. Nou fini gagn repons. Non, non, ase. Non, non, bye. Nou pe terminn sa konferans de pres la an plas, bann frer. Nou remersi zot. E mo redir, e mersi de zot prezans. E nou zis swete ki le Premie Minis resevwar le Molana Sab, e nou gagn tou linformasion ki bizin, e sa terminn an bien, kouma nou dir. Mersi boukou, mersi de tou. Bann frer, nou pe terminn nou konferans de pres. Jazakallah. Atann, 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 les. Enn dernie, me selman enn dernie. Madam, enn kestion, si ou permet, non? Non, les zournalis. Non, non, les zournalis koze, les zournalis. Madam, enn kestion isi. Justement, Monsieur Semia fer enn revelasion. Non, mo pa pou koz plis, sa mo gagn permision enn fraz. Enn fraz. Non, non. Enn fraz, Michel, mo gagn permision. Eh, non, non. Mo pa pou reponn enn kestion. Eh, non, non. Audio. Korek. Mersi de tou. Mersi, mersi, mersi. Non, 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 non. La, vous avez dit ça qui dit dire. Mo ekrir dan YouTube, mo ena fer resers dan Abdul Kalam. Mo ena fer tre inportan. 4, 5 paz, mem pou kontan, 3, 4, 5, 2 minit.